nũndũ nĩkwasya nĩkwenda kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027, na ĩndĩ nĩkwenda ivĩla ingĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ, na ĩndĩ nĩmethĩĩtwe mayasya menda atongoi aseo ala matonya kũthũkũma na Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kethĩwa nũkwosa ũsumbĩ wa mwakanĩ wa 2027, na ĩndĩ nĩ mĩtalatala yĩva mekĩte nĩ kenda wĩsethĩa kĩu nĩkyeethĩwa kĩtonya kũvikĩĩwa. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Willy Malile, nĩ mũteti kuma kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front, etĩ kĩvĩla kya ũyumbe kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi East kana Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni. Willy, karibu. Yes. Mũtongoi. Asante, Steph. Aya, opposition yasya 2027 nĩkwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nĩkĩ opposition ĩkwenda kũvĩndũa silikalĩ ĩla ĩvo? Of course, ĩkũlyo yu nĩyĩsũngĩte, tondũ andũ ala matwĩthukĩĩsye na matũsyaĩĩsye nĩmesĩ kana twĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ mũno ĩũlũ wa silikalĩ ũla wĩvo. Kuma ĩvinda ĩla President Ruto walikile kĩvĩlanĩ, nĩwĩsĩ kwĩthĩĩtwe na challenges mbingĩ, especially sya kĩndũ kĩtawa cost of living, taxation. Kwĩthĩwa andũ maitũ mataĩ na matarajio ma payslip syoo, especially ala maandĩkĩtwe nĩ silikalĩ, syambĩĩe kũlikwa mũno. Nũndũ nĩwĩsĩ twĩ na athũkũmi over 3 million nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya, ma counties na ma national government. Na nĩkweethĩiwe na mathĩna maingĩ, syĩndũ syĩtawa SHA, wethĩa nĩtwa migrate kuma kwa NHIF, na SHA yoka na cost ya ĩũlũ kuma kwa payslip ya athũkũmi. Na nĩwĩsĩ kĩu kĩ extended mpaka kwa private sector. Ũkethĩa yu wĩkwata services kana wĩkwata ũiiti, no lazima ũĩve mbesa mbingĩ. Tũisyoka tũisisya kĩndũ kĩĩ kĩtawa kya national housing. Na generally, kĩndũ kĩtawa ufisadi nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya, na development kwĩtha yĩ skewed, nũndũ nĩndĩ twambĩe kwona matambya ma ũkethĩa silikalĩ nĩyambĩa kũsembasemba the last minute nĩ kana ĩ salvage situation. Ita yu, for example, nĩũkũnenga situation ya vandũ vetawa Ol Kalou, by-election ĩla yĩendee. Nũkwĩw'a silikalĩ nĩyĩtie almost a billion shillings towards development. Ona leli wongamie tene vyũ, wethĩa Mboki yatwawa ku ĩvinda yĩ ya by-election. Ona wethĩa ona gas, etha wenda kũnenga mwene nthĩ cooking gas, yaĩle kwĩtha yĩ national policy, ũkethĩa ũendee na ũnengane Ol Kalou, nayo Kibwezi East, nayo gas nĩendee na ũnengana. Nĩtũneenea kĩu kya kumya syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o, so, kwa ũsakũani kana, yes, kĩla kĩkwĩtwa voter bribery nĩ IEBC. Voter bribery, yes. Wasya ve mathĩna me kĩvathũkany'o mekũmbĩlĩte, ta waneenea maũndũ ma SHA, waneenea maũndũ ma cost of living, cost of mauta. Nũkũlya mathĩna ano makwatĩkana nthĩnĩ wa ũtongoi wa Kenya Kwanza, kana maĩ ovo, nũndũ vu ĩtina no wĩw'a yasya, ĩvinda ya Uhuru Kenyatta, nĩwĩw'a andũ mayasya maũndũ mena vinya, kwĩna thĩna. Maũndũ asu makwatĩkana kana mathĩna asu moka ĩvindanĩ ya Doctor William Ruto, the president? Nĩwĩsĩ mathĩna all the time ĩvinda ĩla silikalĩ yĩkw'o, methaa me ũkw'o. Vai ĩvinda silikalĩ ĩketha yĩkw'o na kwĩtha kũte mathĩna. Lakini ku ti kũmaanisha ĩla naku walika kĩvĩlanĩ, waĩle nĩ kũendeesya mathĩna kana ũkama make worse. Nũndũ situation ĩla twaĩ nayo ĩvinda ya Kibaki, tiyo twaĩ nayo ĩvinda ya Uhuru. Situation syambĩĩe kwĩthĩwa syendee na ũdegenerate kana kwanangĩkĩĩa. Na ĩvinda ya Uhuru, maũndũ ala maĩ okw'o, no twamona. For example, Uhuru wa Kenyatta nĩwaaka SGR kuma Mombasa kũka Nairobi. Uhuru wa Kenyatta nĩwatwĩkĩĩa lami witũ wa kuma Kibwezi kũthi ngalĩ sya Kitui. Uhuru wa Kenyatta nĩwatwĩkĩĩa expressway. Uhuru wa Kenyatta nĩwatwĩka, yani syĩndũ significant. No yĩthĩa ũkoti ndaatũũmĩsya. Kwaĩ na syĩndũ syetawa subsidy, ũkethĩa ona mauta mambata nĩ regulated to an extent, ũkethĩa mai kũshuti mũno. Yu, o yu ti for the first time in history, vai ĩmwe diesel yaĩthĩwa yĩ expensive mbee wa petroli. Na yu nĩũkũlya atĩ, Bwana Willy Malile, mathĩna ano tũkwasya maĩkũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya, nĩ mathĩna global, kana ma nthĩ syonthe ĩ, kana nĩ mathĩna ma Kenya peke yake? Nũndũ wasisya kwĩ, for example, mauta waneena kwĩ kũla mauta maumaa, kwĩ thooa ũla diesel ĩkũvika vaa Kenya naw'o, ũndũ petrol ĩkũvika vaa Kenya naw'o, wĩsĩte kwĩthĩa silikalĩ ĩla yĩvo ya Kenya Kwanza yĩkĩte kwĩthĩwa nĩ unfortunate events ila silidiĩte maisha mekale ũu nthĩ syonthe ĩ, kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyo ĩtumĩte vaa Kenya vekale ũu? Steve, ethĩwa nĩ issue ya mauta, nĩtwaĩlĩte kwĩtha tĩka ĩla ĩtawa comparative analysis, tĩkasisya our neighboring countries, nthĩ ila tũvakene nasyo, mauta meuma mbesa siana ata. Nũndũ vai ũndũ vatonyeka ũkethĩa Kenya mauta me ĩũlũ mũno, na twakũlya tĩwa nũndũ wa kaũ wa Iran na America. Whereas wathi Uganda kana Tanzania, wĩthĩa mauta me a bit lower in terms of price. Yu ta ona taĩlĩte kũ quote Tanzania ta ĩ Uganda. Nũndũ kwĩthĩwa Uganda yĩ landlocked na yĩtũmĩa mauta mayo kwĩsĩla nthĩ ĩno yitũ ya Kenya, na maithi kwĩtha me cheaper. Kĩu kĩkũtavya kana there is a problem. Yu ona mauta asu manatheiw'e na ĩla 8% ya VAT, ĩla yambatiwe bado no President Ruto. Ũyĩthĩa mainathea mesovika level ĩla ya Uganda. Kwoou wĩthĩa kĩndũ kĩĩ kĩilye ta staged, nĩ ta stage, ĩtavya andũ mau benefit from behind the scenes. Nũndũ pe body ĩla ĩ control ya mathooa ma mauta vaa Kenya. Kwoou ndonya kwasya generally na in a nutshell, kana President Ruto we nũkwĩnũka 2027. Okay. Na einũka nũndũ wa kwĩthĩwa andũ nĩ disgruntled. Na siasa sya Kenya ũndũ syũmbĩtwe, syũmbĩtwe si sya regionalism na tribalism. Kuma 1992 ĩla multipartism yasyaiwe, nĩwĩsĩ nĩw'o taekie ũkũna kura blanketly. Yu no lazima kũketha na tribal card, no lazima kũketha na ĩla voting blocks, na party space ila si influence ya siasa. Mbee, no lazima wĩthwe wĩsĩ kana community ĩna ĩkakũna kura ona. Nĩ kĩndũ kĩseo kana nĩ kĩndũ kĩthũku? Kenya is unique. Kwĩthĩwa yĩna more than 40 tribes. It's a very unique country. Ti ũndũ ũmwe na nthĩ ingĩ wendaa ũkethĩa ona nĩ ti ta kwĩ mbaĩ mbingĩ, no mbaĩ ĩmwe kana ilĩ. So, yu kĩndũ kyukyu andũ meũneenany'a kĩthyomo kĩmwe, wĩthĩaa me laisi kwĩtĩkĩlana mathi direction ĩmwe kwa ũlaisi. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩseo kwa nthĩ. Nĩwĩsĩ nĩ the dynamics. Nũndũ ũkethĩa, for example, ũkethĩa twĩkũnĩa mũndũ kula, nĩkwĩthĩwa ti witũ, twĩkũnĩa mũndũ kula nĩ witũ, ũkesethĩa tũyũsisya mũno mũno mũndũ ũno enda ata. Ũndũ ũkesethĩa, for example, ũkathi nthĩ ĩngĩ ta maybe America, ũkesethĩa ve andũ ala mekwenda ũũ, na ve ala mekwenda ũũ, regardless of ala maumĩte, states ila maumĩte. Nũkwona tũtonya ũvika vandũ ta Kenya, ũkesethĩa, for example, twĩ Ũkambanĩ yu, twase for example Machakos County, ũkesethĩa ve andũ ta 40% me kũ subscribe agenda sya mũndũ fulani na 60% sya mũndũ fulani, ĩ Masakũ yonthe yĩ na community ĩmwe. Nĩwĩsĩ yu waweta America na nĩw'o mũyo, nũndũ wa kwĩthĩwa yu wathi America ndwĩthĩa kwĩ mbaĩ mbingĩ, lakini manena ĩũlũ wa andũ liberals na Democrats. Pe Republicans na Democrats. So, yu ũyĩthĩa Republicans nĩmesĩkĩe nĩ ma conservative. Na isu nĩ agenda ilĩ tofauti. Isu nĩ agenda ilĩ tofauti, nĩ ma conservative, na ti mbaĩ, nĩ ma conservative. Nayo Democrats nĩ liberal. Na andũ, yani, matonya kwĩthĩwa, matonya kwĩka anything, na maka get away with it. So, kuma way ya on, na wala mena ũito mwingĩ. Lakini kũu kwitũ nĩ about interests. Nũndũ interests range from employment, twĩkwata maminista meana ata. Ika range to development, watwĩka mũsumbĩ, ũkatũnenga kyaũ ta community. Ika range to economic improvement, ũkatũkĩlya ũĩmi witũ, ithyĩ nĩtũĩmaa kaawa, kwa mfano. Kana ĩtwĩthaa na yĩia yingĩ. So, i debate ĩthaa yĩ revolve around ithyĩ tũka benefit ata as a community. So, part ĩsu ya community yũkĩlaa vau. Nũndũ yu ta yu, for example, ithyĩ twĩ Akamba, we wĩ Mũkamba, nĩ Mũkamba. Wathi wĩthĩa interest sitũ nĩ tofauti na sya Mwĩkũyũ. Mwĩkũyũ enda kũta kaawa, enda kũta yĩia. Naitũ vaa kwitũ, pengine tienda kĩsomo, tienda syana sitũ syathiwa masukulu, tienda syana sitũ isome nesa, tĩte struggle. Nũndũ kũu kwitũ, ĩ weather condition ti nzeo, tienda twake dam, twenda Konza City, twenda malami, tienda this and that. So, yu community, yu ona mũnthĩ ũ, wasia mũndũ kwĩtwa Gachagua. By virtue of kwĩthĩwa ena challenges syake sya impeachment, na ũkethĩa nũtonya kwĩthĩwa atatonya kũrun, unless ethe cleared by 2027, it means ooka mesanĩ kũnegotiate na andũ ala mena potential ya kwosa ũsumbĩ, akoka akuĩte card ya community yakwa, yo ĩkakwata kyaũ? Nĩenda maminista elĩ kana nĩna maminista atatũ. Nĩngwenda nĩkĩwa lami vana nũndũ vau nĩvaemie. Nĩngwenda kĩao kĩĩ kya Sagana twathiwa matukũ maingĩ vĩtĩu kĩakwa. Nĩngwenda kĩĩ kĩkwa. Ũkethĩa nĩma put in writing. So, wĩthĩa tribal card, ndũsemba ũkamyathũkĩa. Nĩyaendie beyond tribalism ĩla ya Rwanda, ĩvinda ĩla kwokitawa. Tribalism yitũ nĩ ya kũka kũseũvya coalitions with other communities, nĩ kana at the end of the day, twĩ na coalitions isu, twĩse kũbenefit. Na yu nĩ ũkũlye ĩ, nthĩnĩ wa ũsakũani vethaa ngalĩko ĩla ĩkũsinda na ngalĩko ĩla ĩtanasinda. Arrangement isu nĩ fair kwa kĩ Kenya yonthe, nũndũ nũtonya kwĩthĩa community, for example, ta kũũ, mayaĩ nthĩnĩ wa coalition ĩla yasindie ũsakũaninĩ wa 2022. Aya, twasye opposition yenyu nĩyasinda, ve community ila sitethasya nthĩnĩ wa coalition ĩsu. Nĩ arrangement ĩsu nĩthaa ĩ fair kwa equitable resource distribution na kũthũkũma Kenya kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o? Kwĩana katiba kwaĩlĩte kwĩtha kwĩna equitable share. But nĩ kwĩthaa. Nĩ kwaĩlĩte kwĩtha. Nasya kwaĩlĩte kwĩtha. Lakini nĩ kwĩthaa. Lakini kũiethaa. Tondũ since time immemorial na ĩvinda ya President Daniel Arap Moi, nĩweew'aa kana kwĩ isio ingĩ ta North Eastern syatw'ĩka nĩ neglected. Naitũ yĩthĩa kũu kwitũ, twĩw'a ta twĩ taken care of, onetha ti mũno. No yĩthĩa nĩtũkwĩw'a kana kũya Rift Valley, lami waakiwe wethĩa wĩkoma indo, na manĩkaa mbemba laminĩ. Those were the things that we would hear. Nĩtweew'aa kana kwĩ stima, ũkethĩa yu ta yu nyie kũla numĩte, stima ũnalikile around 2008, 2009, kũyaĩ stima. Ĩvinda ĩla Moi waĩ kw'o, kũyaĩ stima, kwoo kwaĩ stima. So, wĩ mũsumbĩ, ũsumbĩ ũtwaa maendeeo mũno mũno, o areas ila syaũsapotie mũno mũno mbee. Okay. As a priority. Katiba kaiĩ envisagĩte kĩu. Kaiaĩtye, wasakũa, wĩ serve andũ ala makũsakũie. Lakini nĩwĩthaa o naku wĩ mũsakũe ũyanda kwasya atĩ, what if I also reward them because they did ABCD. Lakini ũyĩthĩa bado wĩna soft spot ya kwenda kũtethya the other areas ila itaakũsakũa. Nũndũ nayo ve ũndũ ũtonya kũitethya next time, na sika change their mind, ikaũsakũa. Okay. Yu ta for example, nĩndĩte kĩvĩla kya ũmbunge. Nakwata kĩvĩla kyu 2027. I would endeavor kũthũkũma andũ ala manzakũie mũno, right? Lakini ndiatĩĩa ala namo mataanzakũa, namo nĩmathũkũme zaidi. Nĩ kana next time wĩthĩe nĩmekwona the positive side of me, nũndũ ndũma neglect entirely. Na vau nĩvo vaetae ĩndĩ the equitable distribution of resources. Na yu twakwata ũtongoi, twĩthũkũma mwene nthĩ nĩ kwĩthĩa twĩ na objective, kana nĩtũkwenda wĩsĩthĩa twone na nzĩa fulani, kana twĩthũkũma mwene nthĩ nĩ kwĩthĩa nĩtwaĩlĩte kũthũkũma. Ũndũ twenda athũkũme mwene nthĩ atwone kwa nzĩa fulani nĩ kenda atũsakũe ĩngĩ. Ve mĩlati ĩmwe ũtonya kwĩthĩa nĩ mĩnene, nĩ flashy, nĩ ĩkwoneka, lakini ti ta yĩna ũtethyo mũno kwa mwene nthĩ, lakini ve mĩlati, nũndũ ve tofauti ya kĩla mũndũ ũkũ-want na kĩla ũkũ-need. Nũtonya kwĩthĩa mũndũ nũkwenda kĩndũ fulani, wĩsĩthĩa nũkũkyona, lakini e need kĩndũ fulani, ũkesethĩa ti kĩndũ kya ũkũnĩwa moko mũno, lakini nĩ kĩndũ key, nĩ kĩndũ kĩũtethya community. So, nĩũtonya kwĩthĩa atongoi masakũwa mekaa syĩndũ ila itonya flash, itonya kwoneka mũno, ũkesethĩa nĩ mo neglect syĩndũ ila sya vata mũno, maendeeo ala ũkwĩthĩa nĩ ma vata, lakini ti ta matonya ũtuma masakũwa ĩngĩ. Nĩwĩsĩ, Steve, nĩenda ũelewe kana katiba ka 2010 nĩka provided for kĩndũ kĩtawa public participation. Lakini we nĩwĩsĩ kana nĩlikĩlĩlawa. Lakini nĩyambĩĩe neglectiwa, ona eka kũlikĩlĩlwa. Yu nĩyatinie kwĩkwa ta formality. Yu ĩkaatĩĩwa to the letter, ũkethĩa at least kĩla tweetya nĩkyo twanengwa. Wĩthĩa nĩtwambĩĩa kwambatya scale yitũ ya thinking in the country. Na twatw'ĩka tũkũ implement projects, implement projects ila syĩna impact kwa mwene. For example, ũkoka kwakwa, nakĩte nyũmba ya nyeki. Na wĩmbĩa wenda kũmbakĩa nyũmba ya ĩvati. Na wĩmbĩa wenda ũmbĩkĩa stima. Nĩsakũe kĩmwe katĩ ka isu. Definitely namba ũkwĩa wamba ũmbakĩa nyũmba. Nũndũ nĩyo priority. It will make sense kũmbĩkĩa stima nyũmbanĩ ya nyeki. Ti ũw'o nĩngĩ, nũndũ nyũmba ĩno ya nyeki mbee nĩ temporary. So, yu silikalĩ yakitie kwĩtha yĩ neglect part ĩsu ya public participation. Lakini mũno mũno yaĩlĩte kũka kwĩkĩa stima nĩ kenda woneke. Yaĩle kwĩkĩa stima nĩ kana nũw'o ũkũnangĩwa moko kwa mĩtũkĩ, nyũmba ĩtĩoneka. Lakini stima nũkwĩkata, nũkwoneka. So, yu kethĩwa nĩtũatĩĩa ũndũ katiba ka envisageĩte, ka tũke tũkũlany'e nĩ kyaũ, nĩlilikana Professor Kivutha Kibwana e vaa Makueni. Aetie model nzeo mũno ya public participation. Kuma kũya grassroots, kũya nthĩ vyũ. Ũkethĩa kwĩ syĩndũ syĩtaa cluster, akambata akavika akavika village, akambata masiviĩte their development, makesa ũvika sub-county level, county level. Na mayũka mayasya, "Yu kĩĩ nĩkyo twetĩkĩlana, ĩĩ, kĩĩ nĩkyo twetĩkĩlana." Kwoou mũikwenda lelũ ũyũ ũivingũa mwendaa vavakwe sivitalĩ, nũndũ mũsyaivĩtisya ya vaasa. Ĩĩ, nĩkyo twetĩkĩlana, nĩkyo twetĩkĩlana. Yu politician e prefer kwete matinga, oke okĩlye kĩvendela, na ĩkũnangwa moko maingĩ nĩ iveti, kũna ithembe na ngulukulu, na isilĩla, na imwĩa mũtaĩwa ĩkala milele na milele, nũndũ nĩwatũvingũĩa lelũ. Lakini lelũ ũsu mbua ĩla next yoka yaua, ũikua, ũyĩthĩa woko, wasyoka o vala waĩ, default setting, vai sivitalĩ na vai lelũ again. So the next financial year, I have to budget again, twambĩe kũsovya lelũ ũva, ũla ũnakuiwe. Lakini sivitalĩ nĩ kĩndũ tweetie na passion, nũndũ tũendaa kĩlomita mbingĩ. Kana borehole tweetia, nĩ kĩndũ tweetie na passion, nũndũ tũendaa kĩlomita mbingĩ kũthi ũmantha kĩw'ũ. So, kethĩwa public participation nĩyĩsa kwĩtĩkĩlwa vyũ, ĩketĩkĩlwa, ũkethĩwa na mũsumbĩ aienda kwĩka kĩndũ kĩĩ kya airport expansion, ũkwasya kĩkwĩwa na 150 million. Wĩthĩa andũ ala stakeholders maikũlw'a menda ata. Makũlw'a, "What do you want?" Instead of kũthi kũinterfere na existing facility yĩtawa JKIA, no tũthi vaa Konza tĩkamantha kĩwanza sufficient, tĩkekĩa 150 billion ĩno, tĩkaka a new brand airport, na ĩya in its small size, ĩ remain as it is, nĩ kana wĩthĩe bado twĩna alternative, nũndũ nĩ kwakanaa mwaki. Mũkamantha the alternative. Ũmũnthĩ nĩwĩsĩ kwetha na problem ya commercial airlines. Nĩwĩsĩ ndege sitũ idivert to Mombasa. Yeah? Ũkethĩa, yu etha paya pake pena thĩna. You are diverted to Mombasa. Kũketha na thĩna Mombasa, commercial airlines isu sya international, they are diverted back to Nairobi. JKIA. Lakini instead of looking for an alternative, yu andũ ala maĩle kwĩtha public participation ma kĩndũ ta kĩu, ti ithyĩ, nĩ stakeholders. Maketwa makekalw'a nthĩ, maka projectiwa vaa, makewa twĩenda kwĩka kĩndũ kĩĩ, twĩna kĩndũ kĩtawa PPP, nĩtũkwatie mũndũ ũtonya kwaka kĩndũ kĩĩ na ĩkĩrun for the next 15 years kana 20 years, lakini mwĩona twaĩlĩte kũ improve on this one, kana twaĩlĩte kũthi vaa. Waiw'a kĩndũ kyu kĩwetwa. Lakini ũiw'a president ongama mbee wa media, na ayi announce. Okay. Yeah? Lakini kĩndũ ta kĩu thĩna ti kwĩthĩwa wĩna twingĩ tũnini vandũ va kĩmwe kĩnene. Nĩwĩsĩ tu twingĩ tũnini twĩ address level ĩsu. Okay. Lakini kĩĩ tũneenea nĩ kĩndũ kĩnene. Okay. Na etha nĩ kĩndũ kĩnene tũlĩ kwĩtha twĩna, nũndũ from Nairobi to Mombasa is 45, 1 hour flight ya ndeke inene. Lakini ũmũnthĩ tũketha na kĩwanza Konza kya international level. Wĩthĩa twĩna iwanza itatũ nene. Okay. Eldoret is far. Of course, you know that. It was taken there politically. Kwoou syĩndũ ila ngwendaa kũtavya nĩ kana 2027 yĩtha yĩ very tricky nũndũ wa kwĩthĩwa ũndũ President Ruto ũranĩte ĩ nthĩ, ndamĩtwaĩte ũndũ twa anticipate ya. Okay. Nĩwaneenaa syĩndũ nene mũno TV-nĩ, akatũelesya ũndũ mĩvango yake makakoma stadium. Of course, he has constructed stadiums, including ĩla yĩ Kitui. Oyu tĩkauma vaa tĩkalika ngalĩnĩ o naku tĩkathi Kitui. Yu tĩthi tĩkethĩa vau kyaũ kĩendee vu nthĩnĩ. Ĩthokwe. Ĩthokwe. Yu tĩthi tĩkalika ngalĩ oyu vaa, tĩkathi mpaka Kitui. Tũthi tũkethĩa kyaũ kĩendee vu nthĩnĩ. Twĩthĩa kyaũ? That is what I'm asking you. Oyu tĩve activity. Wenda vethĩwe kyaũ? Tũkathi Talanta. Tũkathi Talanta. Tũthi tũkethĩa kyaũ vu nthĩnĩ. Ĩsu ĩendee kwakwa. You know, model ya public participation ya anticipate atĩ, twambĩe ku address our small needs. Small needs syathela, twambate level. Alright? Twauma dispensary, yu tũikwenda more dispensaries. Tũthi health centers, yu nĩtwĩany'a health centers. Tũthi level 3, level 4, nĩtwĩany'a. Twa upgrade level 5. Twambatĩte, tũkesa ũvika level ya kũ improve Machakos level 5, ĩtw'ĩke referral hospital. Okay? Lakini ndũtonya kũkĩla ũmũnthĩ ũkwakya, ũkeka kĩla ũkwenda. Steve, wĩ leader mũseo. Okay. Leader mũseo nĩ ũla wĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ, na athi implement kĩla mwene nthĩ ũnĩkwenda. Okay, twĩneenea vaa kwa ũlei wasya nĩ syĩndũ nĩsyĩyonanĩtye kana President Ruto ndakasinda ũsakũani wa 2027. Yes. Ũsu nũneeni mũno wĩthĩĩtwe kwa ũlei, na kethĩwa kĩu nĩ kya w'o, nĩkĩ yu twĩneene eka Ol Kalou, nĩkĩ ũsakũani mũnini, maũsakũani manini kana by-election mekwonany'a visa tofauti? Nũndũ maũsakũani manini maingĩ mamo, almost onthe ma ũyumbe ala mekĩkĩte, kĩvĩla kĩendete na UDA. Nĩkĩ kĩu kĩkwona kĩ tofauti na ũneeni wa ũlei? Kĩu kĩoneka kĩ tofauti na ũneeni wa ũlei nũndũ wa kĩtumi kĩ, Steve. Nĩwĩsĩ we ndwĩ mwanasiasa, we wĩ journalist. Nakwa no nĩ interactĩte na siasa o kidogo. By-election ĩvinda yonthe, mũndũ ũla ũvĩtaa, tyo wĩthaa evĩtya. Na ndavĩtaw'a nĩ policy syake. Avĩtaw'a nĩ policy sya andũ angĩ. Na avĩtaw'a nĩ resources sya andũ angĩ. Kwoou by-election yĩthaa nĩ silikalĩ versus opposition. Ndĩthaa nĩ candidate A versus candidate B. Okay. Na silikalĩ yĩthaa na resources sya kũtũmĩa kwa candidate wayo. Nayo opposition ndĩthaa na resources sya ũtũmĩa candidate wayo. Silikalĩ yĩthaa na machinery ĩla yĩ influence ya outcome ya election. Kuma security, kwĩsĩla IEBC, kwĩsĩla resources, kwĩsĩla athũkũmi mayo, syĩndũ mbingĩ syĩthaa syĩ at their disposal. Na kula ĩkũnawa nĩ mwene nthĩ. Na kula ĩkũnawa nĩ mwene nthĩ. So, ĩla ĩkũnawa nĩ mwene nthĩ, syĩndũ isu syĩ influence. Mwene nthĩ witũ ndaaĩsa, literacy level ya mwene nthĩ witũ ndyaĩsa ũvika ya America. Ũkethĩa nĩ make decision. Nũndũ wasisya America, wenda wĩthĩe Trump nũyũ, nĩmamũleile, maete mũndũ ũngĩ. Right? Na Democrats nĩ the Republicans. Na America yilĩta more of Democratic than of Republicans, eh? So, wĩthĩa andũ asu mo mbene mateũshawishiwa na kĩndũ kya kũya, kana hongo, kana silingi 100, kana t-shirt, kana ngovia, ma make decision nũndũ wa policy ila syaku ũta. Wongama ũkasya, you know, nyie nĩna foreign policy yĩilye ũna, nona, nona. Nakwa nĩkona nona. Lakini kũu kwitũ Kenya, wetwa mũtũngi wa gas. Na ndwaona mũtũngi wa gas mũsyĩ kwenyu in your lifetime. Na ĩwathi wakũna kĩlĩvĩtĩ wakwatya, waua, wona lĩu watheũka. Ũyasya, ũyũ wanenga kĩĩ kya 3,000, kavaawe. Ũyĩthĩa nĩwoolwa kana wasakũa mũndũ ũsu ũnenga mũtũngi wa 3,000, lakini ve kĩndũ waasya kĩnenange. Nũndũ walea mũndũ, ĩ atonya kwĩsa kũtethya more than mũndũ wa kũnenga mũtũngi wa gas. Ndwĩkũlya wanewa nĩkĩ oyu kwĩ ũsakũani? Ndũkũlya, nũndũ, eka ngũtavye, during politics, yu ta yu oyu tĩ nongona andũ mekwasya meĩtye kĩvĩla kya ũmbunge o kũla nĩ kũya Kibwezi East. Na nĩ andũ mokie o mĩtũkĩ. Na yu mo meona ta o kũlĩsa kĩtaanĩ na kwĩyĩelesya. Na ũyuma ũithi. There is more. Ve syĩndũ ingĩ mbingĩ syĩkawa underground sya kwĩka civic education, kũelesya andũ aa, kĩvĩla kĩĩ tũkakĩkwata, twĩka ũna, na ũna, na ũna. Kũconvince andũ ti kĩndũ kĩ laisi. Nĩ wĩa mũmũ mũno. Na wenda ũmanya nĩ wĩa mũmũ yu oyu tĩ upinzani nũndũ nĩ kũsinda Ol Kalou. Yasinda, yĩsinda nũndũ wa euphoria. Ndĩũsinda nũndũ wa resources. Nũndũ ndĩcompetia silikalĩ. Silikalĩ nĩtwaie mbaka Mboki. Yu wĩ upinzani. Upinzani ndũtwaa ndeke. Yu silikalĩ nĩkũtwa, yu upinzani nayo nĩkũtwaa ndeke. Silikalĩ nĩ ĩno nĩkwĩta mbesa ta mbesa. Ĩkathi ĩkekĩa andũ ma t-shirt. Ĩkasya silanga wĩnzwe. Ĩkasya kwata kĩĩ. Kwata nĩenda kũĩvĩa syana syenyu fees. Yani ũkethĩa syĩndũ ila maendeeisye vu nĩ syĩndũ crazy itaaoneka in any other constituency. Yu kĩla kĩtonya ũtethya nthĩnĩ wa that by-election nĩ euphoria. Nũndũ wa kwĩthĩwa namo andũ aa nĩ area ya upinzani, na Gachagua, na the area senator, na andũ angĩ nĩmakwete kĩndũ makalũmya, na kĩla kĩmwe kyaetwe vu, meũka maka poke holes. Makasya kĩĩ kĩetiwe, mbesa ii nĩsyo syaĩlĩte kwĩthĩwa syĩ sya kwĩka kĩna, na kĩna kĩineeĩkwa. Lakini nĩ divertiwe nĩ kana syũka ũmwonga, syũka ũmũvuta akili yenyu, kĩla kĩseo mwĩ nakyo, mamwĩkĩe kĩthũku, nũndũ inyw'ĩ maĩ kũmũjali. Menda ũmũtianĩsya na thĩna, nũndũ menda ũmũlasimĩthya mũsakũe mũndũ ũte qualified. Mũndũ ũla qualified nĩ ũyũ witũ, na etawa Ngotho. Nĩ mũsakũa Ngotho. That is what is happening. Okay. Kwoou ti candidate wa UDA ũsindaa. Na yu nĩ ũkũlya ĩ, ve kĩndũ, we wĩ mwanasiasa nĩwĩsĩ perception, kana ũndũ kĩndũ kĩkwoneka, na siasa nĩ perception. So ĩla mwene nthĩ ũkwona, wasya mwene nthĩ wa Kenya ndanamba ũvika kĩwango kya America. Ĩla mwene nthĩ ũkwona ivĩla syonthe sya by-elections isindwa nĩ UDA kana silikalĩ, kĩu kĩseũvya perception ĩvw'ana ata? Of course, silikalĩ yĩendee na ku attempt kwĩkĩa perception ĩsu weta. It is true kana ũkaumaala vaa wĩkĩte suti, ũte na mbesa mũvukonĩ, na mũndũ ũngĩ atumaala ekĩte casually, ena mbesa mũvukonĩ, ing'ei nĩwe siatĩĩa. Okay. Right? Kwoou silikalĩ ĩseũvya perception ya kana Nĩmũnonie tũnasindie vana, na twasinda vana, na twasinda vana, na twasinda vana. Kwoou nithyĩ twĩ kw'o. Nĩkyo kĩtumi mekwĩw'a maka lose kĩvĩla ona kĩmwe kwa nzĩa yoyote, wĩthĩa ma lose nationally. Nũndũ mũndũ ũla wĩ Kilifi, mũndũ ũla wĩ Kisumu, mũndũ ũla wĩ Garissa, etha amanya wona silikalĩ yĩsindwa ndĩ kyaũ, ndĩ kw'o na ndĩ na vinya. Okay. Kwoou nĩkyo kĩtumi mekũete resources syonthe, ũkethĩa Minister Ruku na team wake wa public service makambĩte vau. Na nĩmekũkũna wĩa mwingĩ, nũndũ memantha kĩu wakĩta perception. Yaani kũ deceive mwene nthĩ kwa i results. Okay. Syoneke syĩ mbingĩ, against upinzani syĩ nini, nĩ kana mũndũ ũla ũte convinced kana Ruto no avĩte ĩngĩ, ambe kwasya, "Na mbona Ruto nũsindie vana, na nũnasindie vana, na ũnasindie vana." It is not true. Na kĩu kĩ affect ata outcome ya ũsakũani wa mwakanĩ wa 2027? Nĩkĩtonya kũ affect kwa a few people, lakini ti majority. Andũ ala aini matonya get convinced kana Ruto nũkũsyoka ĩngĩ nĩmatonya kũlika mũtegonĩ ũsu wa perception. Lakini nayo siasa sya 2027, tofauti ya ii sya by-election sya 2027, nĩ kwĩthĩwa 2027 kĩla mũndũ akeethĩwa we mwene akuĩte mũio wake. Ũkeethĩa Nimrod Mbai e vala wĩ, akuĩte mũio wake. Atatetheew'e nĩ silikalĩ. Wĩthĩe Mũtuse kũla wĩ, akuĩte mũio wake. Malile akuĩte mũio wake. Lakini wĩsĩ pia nĩmekwĩtha mayenda ayumbe ma mbungenĩ na senate. Silikalĩ. So, ĩĩ, kĩla ngalĩko nĩkwĩthĩa yenda. Of course, ndilio manenga resources. Ndalio manenga resources. Nũndũ yu mũndũ ũla tũketha twĩsindana, nĩw'a nũvangĩĩwe kũnengwa around 300 million. Na 300 million, akomana nakwa, ailĩlwa nĩ crash. Kwoou nakwa no lazima, nakwa nĩmanthe nzĩa sya kũsurvive. Na survival tactic nĩ kwĩyĩelesya zaidi, na kũlikana na mwene nthĩ, na kwĩkala kĩvĩla kya maa matatũ, na kũneena kĩthyomo kĩla kĩtonya kũeleeka. Nũndũ yu andũ amwe ona makanengwa kyaũ, ona makeyĩelesya ata. Ona sio ĩkathwa. Ite yu, nĩtetaa kũsisya o saa ingĩ, o andũ amwe syĩndũ ila meũneena, me silikalĩnĩ. Ũkethĩa mekita kwanangĩa Ruto, ĩ situation ĩkĩte kwĩtha yĩendee na get worse. Nũndũ wa mĩneenele yoo, pride. Ndĩsĩ kana nĩwonie chairman wa IEBC, Ethekon. Ethekon. Aineena kĩndũ kya uchaguzi ũya, ona no afutilie mbali. Easya insecurity, environment ĩla ĩ nthũku, no atwae mbee kana ũkakanzũĩwa. No, ti we kũneena. Ĩsu silikalĩ ĩkũneena. Kĩtumi kĩla kĩtuma nasya ũu nũndũ ũmũnthĩ ũũ election ĩkapostponiwa by 2 days. We yu wĩ candidate, wĩthaa ũbudgetiĩte up to the last day. Na yu ĩkatongwa mbee by 1 week, you are done. You are finished. Silikalĩ ndĩthelelawa. Right? Kwoou yo ĩka Lakini postpone. Ndĩsa kwasya nĩ silikalĩ, nũndũ ĩtawa Independent Electoral and Boundaries Commission. Independent. But twĩ Kenya ĩ. Ĩ, lakini we ena position kũneena kĩu nũndũ ve mĩao ĩla ĩguidĩte IEBC. Ve mĩao ĩla ĩguidĩte IEBC, ta ĩnĩ na ve provision ĩsu ya kũpostpone kana kũcancel. Ve provision ĩsu. Ĩ. Lakini nĩwĩsĩ provision ĩsu yaĩlĩte kũtũmĩka ĩvinda ĩla kwĩna maũndũ mana manene ta outbreak sya mowau kana issue sya insecurity nene ta andũ mekũkita neighboring country, you know, we have been invaded. So syĩndũ sya mũthemba ta ũsu, lakini ti internal conflict sya goons. Nũndũ goons yaĩlĩte kwĩtha itonya ũtĩmĩwa nĩ silikalĩ. Polisi ĩla yĩ Kenya nditonya kũemwa nĩ a constituency. Yani yĩtawa Olkalou. Ũkethĩa ndĩ contain goons. Goon yĩtawa Malile na ĩngĩ yĩtawa Steve. Ũkethĩa atĩ isu syatuma IEBC ĩtangaza kũpostpone an election. It's a lie. Na ndĩ kwasya Government does not work like that. Bribery na kũlikĩlĩĩlwa nĩ maovisa ma silikalĩ, ũkethĩa environment ti conducive. Maofisa ma serikali, Ethekon, we mwene nĩ officer wa serikali. Right? He's an employee of the government. Aivawa from the exchequer. Kwoou aineena, eneena ta mũthũkũmi wa silikalĩ. Number two, nĩnĩwie asya kana syĩndũ ila syonthe siendee sya silikalĩ, isu nĩ programs. Na athũkũmi ma silikalĩ mena right ya kũthi kũthũkũma wĩa ũla maandĩkiwe mathũkũme. Of course, isu nĩ statement nzeo. Etha Ĩsu ti voter bribery. Mũthũkũmi wa silikalĩ woka akuĩte ngasi na maloli. Twĩlea kwona maloli asu matheete Kĩvwese, makanengane gas nĩkĩ? Okay. Kũndũ kũte na by-election. Nũndũ yaĩle ĩthĩwa ĩ national policy, kana yu silikalĩ nĩyambĩĩe roll out kũnengane free gas. Right? Twĩlea kwona leli, ya, ũendee na kũlikwa isio ila ingĩ. Nĩkĩ? Nĩkĩ ũnaendie Ol Kalou just after announcement ya election date? Nĩkĩ? Why? Mboki ĩta, yani, yĩna myaka na myaka, almost 50 years, ĩtakinya Ol Kalou. Yu Mboki nĩnakinyie kuku. Yathi yakũnwa langi na mĩtũkĩ nĩ Mainga. Yaandĩkwa nĩ Chao Express. Nĩyavika ku nĩyambĩĩe ũkua andũ. Ona ethĩwa yĩũka o kavola we. Nĩwĩsĩ ĩvĩtĩte andũ nĩmekwasya, "Ĩ, nĩtũeteiwe Mboki." Na tieteiwe Mboki nũ? Nĩ Steve. Ũla ũnũũsindana nao. Na ngany'a. Okay. You get it? Ĩsu nĩ voter bribery. Lakini mũvango no wa gas, mũvango no wa clean energy, nũthiũkĩte counties syĩ kĩvathũkany'o. So far, yes. Machakos, Makueni, Kajiado, by the national government. Nyandarua, ĩ, kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Wa clean energy. Ĩno ĩtotũmĩa, ĩte kũtũmĩa ngũ na syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Ĩĩ. But ũndũ waneena, ve syĩndũ imwe syĩkĩtwe specifically Ol Kalou, itekĩtwe kũndũ kũngĩ. Yes. Na yu kĩndũ kĩmwe andũ methĩĩtwe maineena nĩ kana opposition ĩla wĩ ũlei, methaa na agenda ya must go na kũtw'ĩĩa andũ masyĩtwa. Yo twasye, for example, opposition nĩyaanza kũũa, ĩkeka ata Kenya? Nĩwĩsĩ ve kĩndũ kĩmwe, Steve, ngwenda twĩtĩkĩlane. Timing ya kĩndũ kĩtawa manifesto na launch of manifesto ti the correct time oyu. Reason being, one, twĩnamba kũ identify flag bearer. Flag bearer ti identified nũndũ wa kwĩthĩwa ndevo. Flag bearer evo, na nĩwĩsĩkĩe. Na nĩwĩsĩkĩe nĩ within circles isu sya level isu ya principals. However, principal ũyũ akaumĩlw'a oyu, nũndũ nĩ hidden card. Akaumĩlw'a oyu. Ruto is a shrewd politician. Shrewd politician. Ũsu nĩ woni waku yu. Ruto is a shrewd politician. Shrewd politician. Woni waku. Shrewd politician ũla ũkwĩa atĩ, twendete na Masii. Na mwĩkũsya, mwendete na Masii. Lakini wevika Masii, ũyĩthĩa nĩ ngalĩ yake yĩkwatĩe ĩtina, nde nthĩnĩ. Na wamũkũnĩa simũ eliosa, na ũimwona eneenea Ilovi. Is a shrewd politician nũndũ ethaa ayenda kũ achieve kĩla ũnĩkwenda kũ achieve at whatever cost. Now, ĩ danger nĩ tũka identify presidential candidate this early, wĩthĩwa vena mathĩna maingĩ matonya ũtũatĩĩa. Number two, but presidential candidate nĩ sawa no kũka ĩ. Number two, nũkĩte pointinĩ ĩno ya twĩlĩonena kĩla tũkeka nĩkĩ. Number two, yu candidate ũsu amina kũannouncewa, nĩwe waĩlĩte nĩ kũ-unveil kĩndũ kĩtawa manifesto yake in a big ceremony, aired live by TVs ta Mũtongoi TV, Citizen TV, KATN, NTV, syonthe ũkethĩa nĩsyonany'a. Presidential candidate wa upinzani aketha ainengane manifesto yake mũthenya mũna. But in the meantime, in the manifesto, nĩvo vethaa vena blueprint ya kĩla ũvangĩte nĩ kwĩka. Okay. Maoni ala wokotete kuma ground through maagent maku, through ma MP maku, through andũ ala maũthũkũmaa secretariat ĩka compile. Nĩ kana ĩkaũseũvĩsya kĩndũ kĩseo, PowerPoint, ũkethĩa nĩ wa project, ũkaelesya tũkeka na tũyĩka ũndũ Ruto na Uhuru meekie, masa within 3 months, there shall be a stadium at Wote. Makũnangwa moko. 6 months. Within 6 months, there shall be a stadium at Wote. Na maikũna thumbs up. Melĩ na maikũnana na ithũi. So, yu manifesto ĩlonjiawa at that time. Okay. Lakini wasya, Ruto ethĩĩtwe ayenda kũtũ push. Ĩ manifesto ĩlonjiwe tene, before or no presidential candidate identifywa. Nũndũ nĩw'aa ĩngĩ akasya, hawana agenda. Si ni wajinga? Si ni wapumbavu? Hawaelewi, hawajui mahali wanaenda, hawasemi watafanya nini. Nũndũ enda ũtindĩka andũ mese kũtamũka mũvango woo. Na yu nĩũkũlya atĩ, Bwana Malile, manifesto nĩw'o nĩwaweta nĩ ya presidential candidate na nĩ comprehensive. But in the meantime, nĩ kyaũ kĩla kĩũtuma mwene nthĩ enda kũũngama na opposition? Nũndũ ĩ, nũtonya kwasya ĩ, maybe nongama na President Ruto ngathi Singapore. Nongama na President Ruto, maybe affordable housing ĩkanenga mawĩa kĩvathũkany'o, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. So, nĩ kyaũ kĩtonya kwĩtuma mwene nthĩ wa Kenya e identify na opposition? Atonya kwasya, nyie ta mwene nthĩ wa Kenya ngatetheka ata, ngeka ata, ngakwata maũndũ meva ĩla opposition yĩĩsa kũa yĩsakũwa tayo yĩ silikalĩnĩ. Syĩndũ isu yu mwene nthĩ ũkwĩkũlya ũtonya mwĩa ata? Nĩwĩsĩ, kĩndũ kya mbee, Steve, nenda kũelewa kana silikalĩ mbee, ĩ focus yao nĩ kĩndũ kĩtawa health, ũiiti. Kamba kũ improve on ũiiti. Tũkathi sivitalĩ tũkethĩa kwĩ ndawa, tũkethĩa matakĩtalĩ mekw'o, tũkethĩa machines nĩsiũthũkũma, ma x-ray, kũthi ũkwata syĩndũ sya cancer treatment. Syĩndũ isu syonthe ũkethĩa nĩsiũthũkũma. Ma ambulance nĩmeũ respond. Yu, kĩu nĩ kĩndũ very critical. Lakini tũyaaĩw'a. Number two, number two, tũyaatavw'a kĩu. Nenda kũtavya national policy. Yani siasa, yu kethĩwa wĩ president, waĩle kũya ngewa ya health, ũkaya ngewa ya road infrastructure, ũkaya ngewa ya security. Kwĩ syĩndũ ila critical. Ũkaya ngewa ya education, ũkaya ngewa ya water, provision of water, ũkaya ngewa ya stima, energy, right? Now, syĩndũ isu nĩsyo si impact ya on the economy. Na twĩmanya ata kana opposition ĩkaete stima? Nũndũ ndyaasya ĩkaete stima. Nũndũ ndinesa ũvika level ya kũ unveil its manifesto. When it unveils its manifesto, yu kĩu kĩkawetwa that time. Na yu in the meantime, nĩ kyaũ kĩla kĩũtuma mũndũ e identify na opposition? In the meantime, nĩtwe identify na opposition nũndũ we are waiting. Yani, nĩtweteele its announcement on its blueprint. Nũndũ nĩtwĩsĩ kana twĩna wĩkwatyo mwingĩ kana andũ aa makatũtethya matumye vala tũĩ. Nũndũ, for example, ithyĩ tũyeetasya twĩakĩwa nyũmba. Nyũmba sya ĩkala. Yu takwa nyie, ndĩkũnidi kwakĩwa nyũmba nĩ silikalĩ. Lakini nĩngũnidi kĩw'ũ in my village. Okay. Na nĩngũnidi lami in my village. Okay. Lakini ndiũnidi kwakĩwa nĩ silikalĩ. Ningĩ nĩekwa nĩ, na ĩ silikalĩ yambakĩa, yĩsyoka yĩndeeye. Yĩndeeye kĩla ĩmbakĩie na koti ũla wakwa. Yani, wose mbesa kuma vala nĩ ũmbakĩe na ũindeea, na ũmbee ngũkũnangĩe moko. It will make sense. Okay. Yu twose, for example, muradi wa affordable housing. Yu tola wĩ Masaku, for example. Yu wakwetha wakwa nyũmba ngolova 10. Nyũmba isu twasya nĩ nyũmba 500. Tiw'o? Nyũmba isu syũka ilike andũ, tenants. Tenants isu meitha mayĩva ĩ rent, mũndũ wĩ Kisumu, ũngĩ wĩ Lodwar, ũngĩ wĩ Mombasa. Mũndũ a apply through Boma Yangu, a apply atewe nyũmba yĩ Masaku, na atewa milioni 5, na athoae Mombasa, nake ooka ndevekala, ekita ũkomboethya. Na ekomboethya ĩ market rate. Ethĩwa kũu two bedroom nĩ 20,000 vaa Masaku, eũka ũkomboethyo 20,000. Yo ekomboethyo mwene nthĩ wa kawaida. I mbesa sienda va? Sienda kwa mũndũ ũsu wĩ Kilifi kana mũndũ ũsu wĩ Kisumu. Iyũka kũsakiliti Masaku. Kwoou yu value ĩla Kwani mũndũ ndathooaa nyũmba ĩkalei? Na ĩsĩ mũndũ atonya thooa nyũmba ĩmwe. Atonya thooa nyũmba ĩmwe. Steve, andũ maikĩo thooa nyũmba mekale. Andũ mathooa nyũmba matukũ aa makomboethye. Nũndũ ndwĩkala nyũmba 10 at a go. Lakini wĩsĩ mũndũ, ino sya affordable housing sya silikalĩ, mũndũ nĩ alĩte ũthooa nyũmba ĩmwe. Lakini nĩwĩsĩ twĩ Kenya, na nĩwĩsĩ ũndũ andũ matũmĩa proxy, ũkatũmĩa mwana waku, ũkatũmĩa inyia waku, ũkatũmĩa mũthoni waku, ũkatũmĩa chain kya andũ maku, etha wĩna kapaki ũkathooa nyũmba 10 through andũ tofauti. Na baadaye maiso transfer o kavola, nũndũ no andũ maku. So, nthĩ ĩno yĩkalawa naĩ. Yu nĩnakwĩa, andũ aa mooka makomboa nyũmba, maumĩte va? Nĩwĩsĩ andũ asu bado mauma nyũmba mekomboete o within Machakos. So, at the end of the day, yambĩĩa kũete value ya nyũmba ila syĩ oku, akũni ma biashara matambĩĩa kũaffectiwa na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Twaĩlĩte kwĩthĩwa yu mbesa ta isu, etha nĩ 2.2 billion, tela yĩkĩtwe Makĩndũ. 2.2 billion. Ketha mbesa isu ĩnookie pakekwa public participation, twĩtya kĩw'ũ. Na 2.2 billion in that constituency, ĩ distribute kĩw'ũ in every household. Okay. Yeah? Nũndũ kwĩ syĩndũ ila ithyĩ tũkwenda. Tũkenda stima, tũkenda kĩw'ũ, tũkenda ũiiti mũseo, tũkenda security, ũkethĩa ũkomete kwaku yĩte yu Kibwezi East. Vakũnĩtwe mavuti in different places, like four times. Vandũ vetawa Kalulu vakũnwa mavuti, vaathwa andũ manaendete kũthooa indo vandũ vetawa Makĩndũ. Vandũ vetawa Mũtomo, vaathwa mũndũ akw'a, no ing'ei. Vandũ vetawa kwa Kĩsivo, Hillside, vaathwa andũ. You know, mavuti me all over. Nĩwĩsĩ kana mwenzako, friend waku wa Kwitu FM, nĩwatakiwe yo, aendete studio. Right? Nũndũ wa insecurity. Silikali, ona kavaa silikali ĩkatũnenga security, na yĩlĩ ũtũnenga nyũmba ii, okay, yĩkwaka ĩte. Okay. Nũndũ security oyu ti nĩyo guarantee yaku kana nũkũamũka ũnĩ. Okay. Yani, wokela vaa waĩlĩte kwĩtha wĩ guaranteed kũvika nyũmba. Lakini ethĩwa goons ni take over the country. Na Murkomen, kĩla ũnĩũneena nĩ kũneena tough on TV, na athi kũkoma. Aikoma mbu. Intelligence yambĩĩa kũflow in at around 3 a.m. Wĩthĩa ndakwetye, Na esa amũka ayĩta press. Wĩthĩa igundi nitekie charge. Nĩnaendie vandũ vetawa Hilton. Nĩwĩsĩ ndwĩsĩ akoma ĩndĩ. Nĩnaendie vandũ vetawa Hilton, my brother, Steve. Na nanywa kaawa kakwa na ndinaĩ na ngalĩ. Na namina kũnywa kaawa, neetya Uber. Yendwa nyũmba. Na Uber yooka yongama nza wa gate ya Hilton. Na numaalĩte nasiwa nĩ security ya Hilton. Mambĩa nĩ responsibility yitũ to protect, nũndũ vaa nza ti secure. Vaa nza vatinie kũatakiwa andũ. Na ĩla andũ matakiwa vaa nza wa Hilton, ĩtonya kwĩsa kwoneka hoteli witũ ta ũte na security ya kũtosha. Ĩta Uber ĩsu yaku ĩlike vaa nthĩnĩ ĩkwoseva. Ĩkwoseva. Vayĩ ĩmwe security ya degenerate to the levels ila ivikĩte Kenya. Silikalĩ ĩte kwĩtha yĩkĩte mkazo twĩthĩwe twĩ na guaranteed security. We have no security. Okay. Right? Road infrastructure, Kibwezi East, where I come from. Vaingwa inji ũmwe wa lami. Inji ũmwe waumĩte Kibwezi East. Vaingwa inji ũmwe, Steve. Na etha ve ũmwe mbathĩĩe. Mombasa Road. Mombasa Road nĩ universal road. Nĩ lelũ wa kĩla mũndũ. Wa kuma machinery kũthi kambo. Lakini the old Mombasa Road. Ndĩyote lelũ o wa inji ũmwe. Wa nthĩ. O ũndũ tweya andũ a Kyambeke, ũu tũkaya ngewa sya kũu kwa Mũtĩsya wa Ngomali, kũthi Kĩkĩma, yu lelũ wa mũthemba ũsu mbathĩĩe ũmwe. Sawa, na inũkũlya ĩ, opposition vai vandũ manaweta water. Ta mwene nthĩ wa Kenya, ndonya ũmanya ata kana opposition ĩna capacity ya kũete kĩw'ũ, nũndũ ndinaiwa yasya water. Nĩwĩsĩ bado nĩenda kũtũnga nthĩnĩ wa manifesto. Ũmũnthĩ ũũ nakwĩa President Ruto nĩ cunning and shrewd politician. Na ũmũnthĩ ũka ũkokela ũkanengane blueprint yaku this early. We ena resources ila wĩ nasyo. Ambĩa kũimplement ĩ blueprint. Ve thĩna mwene nthĩ ĩsu yaku. Ve thĩna. Na you know we are in political competition. Na yu twenda political competition, twenda mwene nthĩ atetheke. Yu ngaetewa kĩw'ũ. Ngaetewa kĩw'ũ ve thĩna. Mũkũlye ĩ. Nũndũ nĩngwĩsĩ. Wĩvata na integrity mũno. We, nĩngwĩsĩ. Wĩ kĩlasinĩ, ũyĩka mũtiani. No ĩthĩa wĩ mwĩ somonĩ fulani, mbee wa kana kala kailye vaa next to you. Ndwonaa wĩsesee ũkethĩa ũiĩte kw'oko. Ĩ? Walea kwathũkĩa nĩkĩ nĩ kana ka benefit? Nĩ kana onako kavĩte kathi university. Ĩsu tofauti. Yu enda atũyĩe mũtiani witũ nĩkĩ? Na yu akoya, avĩte na itũ compete. Ĩĩ, akoya ĩ. Paa Kibwezi wasya vai inji wa lelũ ĩ. Pakakwa kilomita several sya mindo ĩ. Na ena andũ make ala me on the ground. Petha ve thĩna. Andũ asu make ĩ, koso blank, ũkethĩa maimũtavya kĩla kĩkwendeka. No mamũtavya. But nĩ ũkũlya. Endeka, enda a-advisiwe. Yu ta yu mũndũ ũyũ nyie natw'ĩka mũyũmbe. Nĩndonya kũ pick. Actually, ngew'a mũpinzani wakwa ĩnena kĩndũ kĩseo. Nĩkĩ pick mĩtũkĩ mũno na ndĩkĩ implement. Ũyĩthĩa ndena kĩndũ kyonena. Next week. Na nĩ ũkũlya atĩ Malile. Nĩ ũkũlya ũmũnthĩ ũkatangaza ũkaseũvya lami wa Kibwezi, Kibwezi East. Na mũpinzani kana silikalĩ ĩyosa na ĩyiwe kĩu na ĩiseũvya, mwene nthĩ ĩseũvĩwa lelũ. Na ndweke nĩsie kamera kwa, ndweke nĩsie kamera kaa twone kana nũkũ implement. Nasya atĩ, President Ruto, ithyĩ ũpinzani, tĩvangĩte kwaka lelũ kuma vandũ vetawa Kambu, kwĩsĩla Mũthesya, kũthi mbaka Lũkenya, na wĩthi kuma la Mũtitũ wa Ndei. No longo ũkĩle kuma pipeline, kwambate mbaka Nthongoni, na wĩpasũĩla vu mbaka Taveta. Nĩ kana wĩthĩe kĩtũngũũ kitũ kĩkaumaa Taveta, kyũki kwĩsĩla Nthongoni, kĩkakwata lami, kĩkambata kũu, ngalĩ sya Emali na Ilovi. Okay. Yu nda implement kĩu. Okay. Wesea tũmũtavye nĩ kana implement. Tio ngwasya ĩ, opposition ĩwete nĩ kenda yu, for example, mũndũ ũla wa Kibwezi East, nĩwamanya ve lelũ fulani, na probably Malile asinda ũyumbe, lelũ ũsu ũkekewa. Na yu nũtonya kũ identify na Malile nũndũ wa lelũ ũsu. So yu opposition andũ maimanyaa mekwama vo nĩkĩ? Yu President Ruto, nĩwĩsĩ nyie ve ĩvinda nathengeanie na laini wake. Natuma ndũũ na Mheshimiwa Kawaya, natuma ndũũ na a few other people. Na twekala nthĩ mesanĩ. Na neethukĩĩsya na syĩndũ mambathie mbingĩ, ona ve borehole ya mambathie ya vandũ ĩtaaĩsa kwĩkwa. Na nesaiwe madivertie matwae borehole vandũ vangĩ. Na nĩmbesĩ vala matwaie. Na andũ mate reliable na andũ ũtama trust. Nũndũ kĩla maneena tikyo mekaa. Okay. That is the problem. Okay. Na nũtonya manenga ideas nzeo, na wĩthĩa nĩmasyosa maandĩka kavukunĩ. Lakini nĩkyo kĩtumi wonie ĩla na appointiwe kwĩthĩwa nĩ chairman wa Rongo University. Nasya, you know, with all due respect, thank you very much. Nũndũ noonie kĩ kĩndũ kĩlĩ ta mischievous. Ĩ agenda ĩyaĩ nzeo. Nĩkĩ? Nũndũ yu Rongo University Council yĩkalaa nthĩ twice a week. Nũndũ it is more of management. Kũsila makoani, kũvĩtũkĩthya policy, kwĩka na nĩ a growing university. Na yu noona Rongo, mbee vaingwa kĩwanza kya ndeke. Kwoou ngang'ang'ana, ngezĩla Naivasha, ngapasũa mpaka Kisii, nĩendete Rongo. Na yu nĩsyokete nĩũke mathikonĩ, kana nĩthi Ngasya yĩ Kĩbwezi, ndĩvika vaa Naivasha, ndĩ wa ũmbano ũla ũngĩ nĩwaũnĩ saa 8. Maĩ ndũngĩa va. Kwoou noona yaĩ masavu moo ma kũmbova naku, na nyie nasya, "No, thank you." Ende mũtavye president, amambie mũndũ ũngĩ wĩa ũsu, wĩa ũsu. Lakini wona wĩna wĩa tio wenda, tio wetĩtye. It is very difficult. Tio wetĩtye. It is very, ndiaĩtĩtye, ndia apply. Actually, kwĩtha wĩ council member wa university wĩthaa wĩ need ku apply. Na ndia apply. Vaingwa vandũ ve Yani application. Ndwaĩ alainĩte wona wĩnewa mũndũ wanengawa mana. Ndio kwĩa ĩ. Kwĩa na sheria sya Kenya, pe wĩa, pa wĩa ala ũnengawe through appointment, arbitrarily. Ũtena qualifications ii, ũkewa osa, wĩa ũsu ũkatethye. Lakini kwĩtha wĩ council member, wĩthaa wĩ required ku apply. Okay. Na wĩ requirements, minimum requirement. We nĩwamitĩte requirement? Ndiĩsĩ, nũndũ ndyaona advert. Oh, ndwaona advert. Advert nĩyaĩlĩte kwonany'a ĩ, minimum requirement nĩ yenu. Okay. Nyie nĩ masters holder. Na no nĩ pursuĩte o PhD. Oh, wĩ mũsomu mũno. Mũno sana. Kwoou no ngũ qualify. Lakini ndyaatũma CV yakwa vandũ. Na. Ndi apply wĩa wĩva, wĩa ũsu. Nĩkyo kĩtumi naisye, "No, thank you." Okay, nĩ kenda tũmine ĩ. Vaa kwa opposition, nũũ ũla ũkeka atĩ? Nũũ ũla ũkokĩlya? Wasya nĩwĩsĩkĩe. We nũmwĩsĩ? Of course, ishara We nũmwĩsĩ? Ĩĩ, nĩmwĩsĩ. Pe, ndiĩsĩ, pe, Nĩ nthĩnĩ wa upinzani. Pe hope, yani, nthĩnĩ wa upinzani. Nĩkwatie nĩ mũndũ fulani. Do you know or do you hope? Nĩ nthĩnĩ wa upinzani. Do you know or do you hope? Yes, I know, I know. You know? Yes, I know. No. Nĩwĩsĩ, you know, Steve, nĩwĩsĩ ũndũ siasa syĩthaa silĩ. Ti syĩndũ mũkitaa kwamũka mũkathi kwĩka. Nĩ process. Wa identify presidential candidate nĩ process. Ona Raila nĩwesie ũvika vandũ, asya enda kwĩkĩthya andũ interview. Nũndũ no process, bado. Okay. Lakini at the back of his mind, nĩwĩsĩ ũla nĩkwenda. Okay. Nũndũ enda ũthaũka na card ya gender. The gender card. Enda au iveti through Martha Karua. That time na yalolikana. Unfortunately. Kwoou ũyĩtĩ ona tũka pretend ata, nĩtwĩsĩ our presidential candidate. Na tũmwĩsĩ kwa weka elimination method. Candidates ila syĩvo, syĩna potential, ũmwe nĩ Matiang'i, ũla ũngĩ nĩ Kalonzo, ũla ũngĩ nĩ Wamalwa, Natembeya, Sifuna. Tiw'o nengĩ, na Gachagua. Nĩmo me mesanĩ, na nĩmo meũdiscuss nũũ ũla ũketha e flag bearer. Okay. Andũ asu mailyĩ round the table, nĩmesĩ kana ũmwe athi, a break away, nĩmaanĩ chances sya upinzani kũsinda. Kwoou mayĩtĩkĩla kũtaanĩsya, etha nĩmekwenda ũshindi. Right? Kũu at whatever cost, no lazima mepingie ũndũ wonaa Pope aisakũa, mepingie kasũmbanĩ, na paya nza ithe tũyetela syũki yĩkata, yumaale yĩ straight. Na nĩ lazima yumaale yĩ straight, ĩkaumaala yĩ valanu, tũmavingie avu nthĩnĩ maĩse kumaala. So, at the end of the day, Sifuna, nĩwĩsĩ kana is youthful, is young, is serving his first term as senator. Right? Na nĩ universal. Na nĩ universal, pe card ũkuĩte, ĩtakuĩtwe na andũ ala angĩ ya a certain generation. Right? Kũu ena potential. Natembeya na movement yake ya Tawe in Western Kenya, ĩ combination yake na Sifuna, nĩ combination ĩtonya kũdeliver the Western voting bloc kwa upinzani. Kwoou andũ asu elĩ wĩthĩa mena real potential, lakini first term governor, first term senator. So, elĩ mena potential, lakini potential ya kwĩthĩwa me kĩndũ slightly below president. Nĩkĩ? Now, ningĩ nakũnenga itumi. Mbana mindo, nthĩ no kita na Russia, Ukraine, mbana no comedian watwĩkie mũsumbĩ. Naye Sifuna bado ndanavikie. Nĩsĩ ndikwenda kwasya nĩnavikie. Sifuna nũ qualified kwĩtha president, lakini, wasya, lakini by the virtue of being one term, qualified kwĩtha e president o ĩvinda yĩngĩ. Ũndũ ĩvinda yake ĩkavika na akatwĩka president, definitely. Now, wasya, mũndũ ũla ũkwĩtwa Matiang'i, Fred, auma US, aĩ na a very big clout. Na nĩwaseũvisye ka euphoria, kaĩ temporary. Na oyu nĩmamũtargetiĩte. Nũkwona nĩmamũkisye kwani ya Ruaraka, mayenda kũmũvinĩanĩsya. So, Oyu akaidentifywa ta the candidate wa upinzani. Definitely, ĩla ngũtavasya kana ve mũndũ shrewd, nĩwĩsĩ nĩ president ũla wĩvo, na nĩũvinyĩanĩsya mũndũ ũla wetwa Fred Matiang'i mũno. Kwa woni waku. Na, kwa woni wakwa. Nĩ ũsu nĩ woni wakwa, ti woni wa TV station. Ndisyoka nasye, nayo Kisii, nũndũ ve ila voting block ngũtavasya na tyranny of numbers. I numbers itiu add up. Kethĩwa Uhuru wa Kenyatta nĩwamanĩgie kũconvince Wamunyoro asupport Matiang'i, wĩthĩwa oyu ti, they are totally different landscape. Na Wamunyoro ti convinced kana that is the right direction to go. Nĩkyo kĩtumi wonaa Wamunyoro aicontradictwa nĩ Jeremiah Kioni ĩũlũ wa issue sya Matiang'i. Okay. Ũkethĩa Jeremiah Kioni nũkũ-issue statements syĩna controversy mbingĩ. Okay. Nũndũ wa itumi isu. Yu nĩnavika candidate wa kelĩ. Wamalwa ena chances sya kũtw'ĩka president. Lakini for the time being, he can be minister kana deputy president for the time being. Nĩ elimination method. Okay. Ũla ũngĩ watiala nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ũsyaĩtye o nesa, tĩte kwĩthĩwa tĩneena kĩthyomo kya Kĩkamba, kana kwĩthĩwa nĩngwĩtye kĩvĩla, with all fairness, in terms of experience, kuma ĩla wasakũiwe 1985, eka ngwĩw'a andũ aingĩ maĩ negate myaka mingĩ ya kwĩthĩwa e in leadership. Kwĩtha wĩ in leadership kũkũanĩa experience. Kwĩtha wĩ in leadership for long ti kĩndũ negative. Ĩla waĩ Minister wa Foreign Affairs, ve mũndũ neewie akũlya, eekie ata? E Minister wa Foreign Affairs. Minister wa Foreign Affairs nĩwe ũnegotiatea maũndũ maingĩ. Kĩ nĩwe ũthakuĩte card ĩla ĩtawa foreign policy ya nthĩ yenyu. Nĩwe wendaa kũmantha donors, kũmantha ũndũ mũkwata mbesa kuma World Bank, kuma vana mena treasury, na mainengane image ya silikalĩ stable, nĩ kana mũ benefit. Na mbesa isu syooka treasury, tiwe ũkaa kwa ũndũ siũthũkũma. Nĩnaneena na Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka mũthenya ũngĩ. Nambĩa mwaka wa 2002, ona andũ aingĩ mayĩsĩ, lami wa kuma vandũ vetawa Masaku kũthi Wote, nĩw'o waakawa. Na andũ aingĩ ona matĩsĩ waakiwe ata. He was working with the President Moi that time. And we got that road. And that is why we got a district. Ya twaanie Masaku, na twetha na headquarter ĩla yĩ Wote. O Stephen Kalonzo Musyoka ũkwona andũ maĩ mumanga. Nũndũ me mumanga out of ignorance, matĩsĩ eekie ata before. Nũndũ we ũtendaa kwĩthĩwa ena ĩla pride ya kwambĩĩa kũnengane list ya syĩndũ ila waaĩka. Kwoou nĩasya, mũndũ ũyũ e Minister wa Foreign Affairs. Minister wa Foreign Affairs mbee ndenzaa ndovoi. Lakini nĩũmantha mbesa sya USAID. Okay. Ikoka kwĩnza ndovoi through foreign policy. Okay. E Minister wa Education. Minister wa Education nĩtwĩsĩ wĩa ũla watethisye. Definitely. Okay. Nũndũ education itũ yaĩ of a better quality than it is today. In fact, ĩvinda yu now'o twasoma. Nye, na I think naumie class 8 1992, and I think he was the minister, okay, for education. Kwoou syĩndũ ila weekie syĩvo. Okay. Ndatw'ĩka vice president. Atw'ĩka vice president yĩ, ndaĩ vice president wa Kibaki. Mbona President Ruto ĩla ũnaĩ deputy wa Uhuru wa Kenyatta, nũnatekia pride in mayaka SGR. Akasema tutajenga reli kutoka Mombasa, kupitia Mtito-Andei, kupitia Makindu, mpaka Nairobi. Akasya, mimi na rais tunafanya hiyo. Nĩkĩ andũ matekwenda kwasya Kibaki e mũsumbĩ? Nĩwaakie Thika Super Highway. Aakie no. Ena deputy president, vice president akĩtwa Stephen Kalonzo Musyoka. So, wasisya kĩndũ nesa critically, wĩthĩa the most qualified candidate wa presidential nthĩnĩ wa upinzani nĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Ti ũndũ wa kwĩtha nĩ Mũkamba, kana ti ũndũ wa kwĩtha nĩ wa kyama kya Wiper, kana ti ũndũ wa kwĩthĩwa ve ũndũ twĩsene as a person. Nyie nĩ mũndũ very objective. Kethĩwa nĩ mũndũ ũngĩ nasya ũu. Okay. Na nĩwakwendeka nĩ Akenya? Ve tofauti ya kwĩtha wĩ qualified na kwendeka. Nĩwakwendeka? Kenyans nĩsinengawe advice. Yu oyu ti nũtonya kwĩthĩwa we ũte convinced kana nĩwe ũnĩkwendeka na tiwe ũnĩkwendeka. Lakini ngekala ona o nthĩ naku vandũ, no kũelesya, ũka get convinced. Sawa. So that is now what we are doing. Okay. Kũconvince mwene nthĩ. Majority of Kenyans me ngalĩ ya upinzani. Okay. Meteele upinzani ũmonie nũũ ũla flag bearer. Okay. So ũla ekwona ekumaalw'a ũu, nĩ woyũ. They will adopt that candidate. Tũmine Kibwezi East, wĩme ata? Yes. Kibwezi East, kũya kwenyu. Kibwezi East, nyie nĩsĩ nĩ mũndũ wa grassroots. Ndindaa grassroots, nokw'o nĩendete, nĩna mathiko me vandũ vetawa Makĩndũ, na ndithio o na kuku, o ngakũna o syĩndũ syakwa. Ndonya kũmea, Tũendee na kũkwatĩĩa ground, tũsũvĩe ground, tũ protect ground, wĩthĩe nĩtwasũvĩa mbaĩ ya Mũkamba. Nũndũ for the first time in history, tũkakosa chance kĩĩ kya ũsumbĩ, tũikakyona during our lifetime. Kĩkooka kwoswa nĩ mũndũ ũngĩ. Okay. Vai mũndũ ũngĩ ũtonya kũgrow akavika level ĩla Stephen Kalonzo wa Musyoka ũvikĩte. Number two, Malile, Willy Kioko wa Malile, eetye kĩvĩla 2022, ookie namba ilĩ atiĩtwe na kura 1000. Na ookie namba ilĩ nũndũ wa kwĩthĩwa ipandĩ syathooiwe vandũ vetawa Ndaũnĩ, vandũ vetawa Kyũmanĩ, vandũ vetawa Machinery, nĩ kana vekwe kĩndũ kĩtawa voter suppression, yaani andũ ala manĩsapotiaa masiĩwe kũkũna kura. Lakini kĩa confirmiwa? Nĩ kĩndũ twa confirmie nũndũ ivandĩ syetĩtwe Ndaũnĩ soko. Na candidate ninyie na confirmie. Ti authorities. Kĩa confirmiwa nĩ Mũtongoi TV kana authorities. Ninyie na confirmie. Okay. So ndyasya, ũmũnthĩ ũũ tũketĩkĩla tũũngamĩw'e andũ, andũ asu metha mayĩũngamw'e nĩ kana maani kura sya mũndũ ũla ũtonya kwĩnũkya Jessica Wambalũ. Jessica Wambalũ ũla ũtũvalũkĩtye flat, nũndũ there is nothing in parliament. You take for example kĩndũ kĩĩ kya oil spillage. Honestly speaking, Jessica aĩlĩte kwĩthĩwa etisye statement kuma kwa minister wa energy. Na ũ minister akathengeea vaya, akathi akasya kĩla kyeekĩkie nĩ kyaũ, na akanengane recommendations. Lakini yu Kenya Pipeline nĩnapilie kwani ĩla ĩnasindĩtwe nthĩnĩ wa High Court ya appeal. Ai, yo Kenya Pipeline nĩ kyaũ? Kenya Pipeline nĩ silikalĩ. Okay. Na yĩ silikalĩ, twaĩle kwĩthwa tĩ challenge ũ minister nthĩnĩ wa parliament, tĩkamũkũlya nĩkĩ na andũ maitũ nĩmaendee na kũũmĩa. Ve syĩndũ mbingĩ mũno siendete, na siendete wrong nthĩnĩ wa Kibwezi East. Nĩkyo kĩtumi wĩona nasyo ona kũingwa lami, bursary ĩnenganawe na kĩndũ kĩtawa kyendi, ũ MP ndekw'o. Twĩ na mathiko manene ma bishop witũ ũnatũtiie wa Baptist Church, wĩtawa Bishop Peter Kamba. Jessica was nowhere to be seen. Twĩ na mathiko manene ma Reverend wĩtawa Lili. She was nowhere to be seen. Ũnĩ twĩ na kyathĩ kĩnene mũno vandũ vetawa Thange. She will be nowhere to be seen. Ti legal requirement. Yani nĩ absentee landlord. Nĩ absentee landlord. Lakini is it absentee landlord, absentee landlord mũndũ ũla ũkũkomboethasya nyũmba, lakini kĩu kyambĩĩa kũleak, wamwĩta, ndekũka kũũsyaĩĩsya, na nũkwenda rent. Tũmine. Kwa hiyo andũ ma Kibwezi East, kwambĩĩa mwei wa kelĩ next year, nĩngũka kũmũelesya my blueprint. Nũke kũmũelesya manifesto yakwa. Ndikwenda kũmĩneena tene. Nũndũ namĩneena tene, mapinzani makwa nĩmeũpick mistari yakwa. Na ndikwenda. Asanteni sana. Ũkasinda? Definitely. Na nĩ guaranteed. 2027, ngakwete ushindi. Kabisa. Actually, ngakwete ushindi Kyũmanĩ. We umĩte Kyũmanĩ. Na nĩwĩsĩ Kyũmanĩ. Nĩpo stronghold yakwa, Kyũmanĩ. Nĩpo nĩnekie Mulika Mwizi, nĩpo nĩnakie gate ya sukulu, nĩpo nĩnekie boda boda shed, na nĩtũmĩaa resources syakwa, nĩtũmĩaa sya silikalĩ. Ala angĩ ti ũsindana, aingĩ mo me silikalĩnĩ. Okay. May the best candidate win. Thank you. Aya, nĩ mũvea mũsyaĩĩsya twĩ na Willy Kioko Malile, na ĩndĩ nĩsakwasya nĩ mũyumbe. Etye kĩvĩla kya ũyumbe kũya Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni, na ĩndĩ nĩ mũteti nthĩnĩ wa kyama kya Wiper. Nĩtwatananĩsya maũndũ me kĩvathũkany'o ma ngalĩko ya ũlei na ũteti wa mwakanĩ wa 2027. Nĩtawa Stephen Mwema, mũthya wa kĩlungu. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.